Ǧeḥḥa d bab n tasilt. Yiwwas ad yeɛnu lǧar-is. Armi yewweḍ ad t-ilaɛi, yenna-as: "Rḍel-iyi-d tasilt, ad nweqqem deg-s imensi." Deg winna ihi yefka-as-tt-id, alarmi d azekka-nni, ad iruḥ Ǧeḥḥa yerra-as-tt, ur yeswaḥ ad s-tt-issefti. Ɣer daxel-is ad yeṭṭef yir, yiwet n tegdurt tamecṭuḥt. Yenna-as: "Ax nerḥem waldik, lǧiran telha tewwurt." Deg winna ad tt-yeṭṭef yaf, tacuyt nniḍen zdaxel-is. Amin ibbehban, yenna-as: "I tagi ma d takna-is?" Yenna-as Ǧeḥḥa: "Ṭṭef kan, tasilt-ik i tt-id-yurwen, ččaw ssaw uẓerẓur, ammer wi ak-d-isellen." Yenna-as winna d lɛali, yawi-tent s axxam-ines, alarmi d tikkelt diɣen ad yuɣal Ǧeḥḥa ar ɣur-s. Yenna-as: "Ɛir-iyi-d tasilt." Yenna-as winna: "Ha-tt-aya." Di Ǧeḥḥa as-iwet nneḥ, fell-as ur as-tt-ittarra. Armi d yiwwas ataya, yenna-as: "Tasilt-iw d ixef-ik." Yenna-as Ǧeḥḥa: "Niɣ temmut, lbaraka deg uqerruy-ik." Yenna-as winna: "Dɣa d wagi, tettmettat ɛni tuggi? Ɣur-k wi ak-d-isellen, ad k-awin medden d imi." Yenna-as Ǧeḥḥa: "Bien sûr, iɣ ur neɛqim a winnat, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ayen ittarwen yettmettat."